Tere! Kaunis suveõhtu lausa meelitab õue ja Tallinna uudised ei jäta seda võimalust kasutamata. Kohe kõigest lähemalt. Suvesoojad ilmad toovad reeglina kaasa sissemurdmiste arvu kasvu. See on ju periood, mil inimesed jätavad rohkem aknaid ja rõduuksi lahti. See omakorda meelitab ligi vargaid, kes kunagi ei maga. Viimase kümnendi jooksul on 77 000 eestlast pidanud koju saabudes avastama, et nende kodus on käinud kutsumata külaline. Suvel suurenevad sellised juhtumised kahekordseks, sest inimesed on rohkem kodust ära ja tihti jäetakse ka aknaid lahti. Kui rääkida põhjustest, siis võime öelda, et inimesed liiguvad rohkem, inimesed puhkavad, inimesed jagavad sotsiaalmeedias, nad viibivad eemal. Kindlasti pikkama näpumehed kellegile objekti on juba vaadanud, nüüd teavad, et aha, see inimene on läinud, et on hea võimalus. Kõige suuremas ohus on inimesed, kes ise jätavad oma vara siis järelvalveta, teevad nii-öelda oma paha aimamatusest sellised nii-öelda tegusid, nagu näiteks ukse jätavad lahti või usaldavad kellegi enda võtmed ja nii edasi. Need inimesed on kõige suuremas ohus, kes ei usu, et nende varaga midagi võiks juhtuda. Suvel lähevad ilmad soojaks ja paljud inimesed jätavad ööseks akna tuulutusasendisse. Uued plastikaknad tunduvad turvalised, kuid tegelikult on nende lahti muukimine veelgi lihtsam. Meenub küll siin just hiljutisest ajast paar sellist juhtumit, mis on väga kõnekad. Et üks näiteks Tallinnast Õismäe kandist, kus vargad kõigepealt helistasid korteris fono kaudu. Ja selle eesmärk oli see, et saada aru, kas keegi on kodus. Pererahvas tegelikult oli kodus, aga nad ei jõudnud lihtsalt nii kiiresti fonole reageerida. Küll ärkasid üles ja järgmine hetk, mis nad siis juba panid tähele, on see, et keegi üritab läbi nende rõdu tungida korterisse. Sel korral õnneks varas ehmatas ja põgenes, kuid korterelanike turvatunne kadus. Materiaalne kahju on varguste juures vaid üks osa ja asjad saab enamasti uued osta. Kuid emotsionaalse traumaga on lood keerulisemad, seega on ennetamine siiski parim võimalus. On päris palju kliente, kes on lasknud ka enda avatavatele akendele paigaldada siis spetsiaalsed magnetid, mis võimaldavad neil hiljem seda valvesteemi kasutada, aga aknad jätta ka tuulutusasendisse. Investeerida tasub valveseadeldistesse, lukustada ja sulgeda aknad ja uksed ka näiteks majadaga hoovisaega veetes. Pikemalt kodust eemal olles ei tasu seda sotsiaalmeedias kuulutada. Väärtuslikud asjad tuleks märgistada ning panna silmalt ära. See hõlmab ka autovõtmeid, mille kiipi on kuritahtlikul viisil võimalik kopeerida. Kiibiga võtmeid tasub hoida metallkarbis või akendest eemal. Täpsemat infot turvalisuse tagamiseks leiab www.hoianomavara.eu. Tallinnas on mitmel pool lagunevaid ajaloolisi hooneid, mis tänavapildis silma riivavad. Kuid õnneks on piisavalt palju majaomanike, kes on südamasjaks võtnud enda hoone korda tegemise. Tallinnal on pikaajaline traditsioon tunnustada inimesi, kes on meie linnapildis asuvad ajaloolised hooned eeskujulikult korda teinud. Tänavu pälvisid tähelepanu 14 hoonet, millest üks on Kopli miljööväärtuslikul alal asuv tsaariaegne huvitava minevikuga maja. See hoone aadressil Süsta 9 ehitati aastal 1914. Seejärel seisis ta umbes aastakese tühjana ning siia asusid elama Vene-Balti laevatehase noorem teenistujad. See maja on ilmekas näide sellest, millised olid 20. Sajandi alguse töölis elamud. Praegune majaelanik Kai Raska oli üks inimestest, kes seisis hea selle eest, et hoone fassaad saaks korda tehtud. On välja vahetatud kõik aknad. Siin on uued raamid, seal pool on renoveeritud ja ülemisel korrusel on välja vahetatud plastikaknad. Maja on saanud siis oma endise ilme puuraamide akendega näol. Maja endise ilme taastamine võttis aega umbes aasta. Tsaariajast nii nimetatud pimedasse aega viib meid aga laial tänaval asuv korter, milles elamine tundub kui tõeline privileeg. See korter pärineb keskajast ning kuulus kunagi raeherradele ning see seinamaaling, mida te näete, on säilinud täiesti originaalsena. See konkreetne korter pälvis Tallinna linna poolt peapreemia. See ruum oli täiesti ahelvare, võiks öelda. Et oli olnud selline galeriiladu või selline nagu suhteliselt väga halvas seisus. Ja kuidas tekis üldse mõte see enda koduks teha? No ikka tekivad sellised mõtted, et kuna see ruum tundus niivõrd põnev ja kõik need kõrged laed ja suured aknad ja see on koduks loodud.
Korteri korda tegemiseks taotlesid omanikud Tallinna linnalt ka restaureerimistoetust, mille linn pea 100%-liselt kompenseeris. See on täiesti erandlik. Erandlikud objektid väärivad ka täiesti erandliku tähelepanu. Ja loomulikult koostööd omanikega, et tuleb rõhutada seda, et tõesti meie oleme siin selleks, et toetada omanike nende selle pärandi hoidmisel, selle arendamisel ja kui me saame toeks olla nii nõuga kui ka jõuga, siis sellest on alati väga hea meel. Tänusündmusel õpetajate majas anti üle Tallinna linnaplaneerimise ameti tänukirjad 2021. aastal eeskujulikult restaureeritud ja korrastatud ajalooliste hoonete omanikele, projekteerijatele ja ehitajatele. Et lapsed eesootaval suvevaheajal ainult nutiseadmes ei istuks, tasub leida neile põnev suvelaager. Tallinnas on sel suvel toimumas mitmeid põnevaid suvelaagreid. 8 Tallinna muuseumit on ühendanud jõud, et viie koos läbi mänguline neljapäevane linnalaager 8-1 hoobiga. Üks koht on Nukuteatrimuuseum, kus sel suvel lahendavad lapsed detektiivülesandeid ja saavad nõnda teada teatri ajaloost. Lapsed sel korral saavad endale kohvrid, mille sees on siis kõik vajalik selleks, et olla tõeline detektiiv. Et siin on olemas prillid, luup, mõõdulint, kindad ja siis taskulamp. Niimoodi siis on võimalik hakata lahendama neid erinevaid ülesandeid. Tuleksid laagrisse, kui sellised mängud on? Ma arvan küll. Kuidas sul muidu üldse detektiivi lugudega on, et meeldivad sellised lood? Jaa, meeldivad küll. Ma lähen Estonia laagrisse ja siis tulen siia laagrisse ka. Sul on lausa 2 laagrit plaanis. Kas sul puhkamiseks jääb ka aega või tunned, et laagrites on tore olla? Laagrites on tore. Ka huvikeskuses Kullo saab suvel laagris aega veeta. Esimene laager juba sellel nädalal käib. Oi, et see on väga huvitavad, et käiakse küll väljas, siis on meil enda huviringide meisterdused. Küll tehakse skulptuuri, puutööd, maalimist, elektroonikat, kõike, mis Kullo pakub. Need ei ole muidugi ainuksed laagrid sel suvel kodulehel Tallinn.kriips. Noorte info on üleval pea 350 linnalaagrit alates tantsust lõpetades teadusega. Lisaks veel ka linnavälised laagrid, kus osalemiseks on Tallinna lastel võimalik saada ka soodustust. Linnaväline laagr tähendab seda, et tegemist on ööbimisega laagriga. Ja ööbimisega laagriga need on siis vähemalt 6 ööpäeva. Ja Tallinna linn on siis siin toetanud tervelt 120 000 euroga siis erinevaid laagrid ja läbi selle toetuse siis see laagri maksumus on ka Tallinna noorele odavam. Millisesse laagrisse sa lähed? Ma võib-olla lähen koolilaagrisse. Mis seal laagris võiks toredat olla või miks sa tahad laagrisse minna? Et... Seal saab mängida, seal on sõprad, saab uue sõprusi. Seal saab leida... Uued sõprad saab mängida. Täpsemat infot suvelaagrite kohta leiab kodulehelt tallinn.ee/noorteinfo. Ajapidajate hirm Hispaania teediku ei ole ka sel suvel kuhugile kadunud. Põhja-Tallinnas alustati nende kahjurite vastu võitlust ja kõiki linnaosa elanike oodatakse kaasa aitama. Põhja-Tallinn alustas võõrtigude vastast kampaaniat. Nii Mustpea nälkjas kui Hispaania teediku on Eestisse sisserännanud kahjurid. Põhja-Tallinn on pannud 3 erinevasse kohta üles tigude korjamise konteinerid, aga lisaks sellele katsetatakse ka lõksu. Kopli elanikud üldiselt teavad Hispaania teeteost ja Mustpea nälkjast. Nende vastu aitab vaid üks rohi. Teod vaja kokku koguda ja ära saata. Но в прошлом году я находила, наверное, штук 5, может быть, 6, немного. А ну, соседей вот на той стороне больше, на той, потому что там вот на этой горе их очень много. А там, когда идешь, особенно после дождя, там просто пройти даже невозможно, их очень много. Juba paari nädala jooksul on selgunud, et õllelõks töötab. Põhja-Tallinnas on 3 kohta pandud õllelõksud ja sinna on kogunenud märkimisväärselt nälkjaid. Küll aga pardiloigu. On praegu paik, kus on väga palju teedikusid ja need püünised töötavad, et kui me algselt ei teadnud veel, millist õllesorti kasutada ja proovisime just magusama õllega neid meelitada, siis täna tunnistame, et see töötab. Hispaania teedeol pole kahjuks looduses eriti palju vaenlasi. Sööb kõik roheluse ära, mis tema teele jääb.
et selles suhtes on tema nagu vägagi ablas. Ta paljuneb väga kiiresti ja teda on väga raske, temast on väga raske lahti saada. Ainuke võimalus on teda lihtsalt hävitada, lihtsalt kokku korjata ja lihtsalt kas näiteks ära põletada. Sarnased vaenlased leiab ka meil siin, ehk siis tegelikult näiteks üks selline loom, kes teda sööb, on siil. Et kui aias on siilid, siis oleks vaja neid aias hoida kindlasti. Kogumiskonteinerid asuvad Põhja-Tallinnas Heina tänav 36A kõrval, Neeme ja Maleva nurgal ning Kopli ja Kaevuri nurgal. Konteinerid on mõeldud vaid Hispaania teedikude ja mustpea nälkjate jaoks ning seetõttu palub linnaosavalitsus sinna muud prügi mitte visata. Salme kultuurikeskuses sai mitu saalitäit lapsi nautida kaasa haaravat muusikali Kolm musketäri. Jaanika Sillamaa lavastusele olid väga oodatud ka paljulapselised pered. Mul on teile uudis, toimub peagi paitsin Luhris. Üks tundmatuks jääda sooviv annetaja ostis tänase Kaari Sillamaa muusikateatri lavastuse Kolm musketäris saali tühjaks ja annetas kõik piletid Tallinna paljulapselistele peredele. Etendus on tegelikult väga vahva. Kuna ta on hästi pikk etendus, siis ehk tekib ikkagi selliseid rahulikumaid hetki ja võib-olla korraks isegi mõtleks, et võiks olla rohkem tegevust, aga pärast vaheaega viimane siis osa etendusest läks nagu väga põnevaks, et siis läks aega ka kiiresti. Karini tütar Kirstina ütles, et tuli teatri kogemust nautima väga hea meelega. Muidu on tüdruku sõnul noortel rohkem ikka kombeks kinos käia. Teatris taha öelda niimoodi, aga ei viitsita käia lihtsalt. Et teater on kallis ka tegelikult. Ja tihti peale tänapäeval noored ikka peavad nagu ise selle jaoks raha leidma. Minu tuttavatest on väga vähe sellised, kes küsivad vanematelt seda raha. Et kas või ma ise käin ka tööl, teenin ka ise raha. Muusikali lavastaja Jaanika Sillamaa ütleb, et etendus tugineb väga tugevalt raamatu žüseele, olles seikluslik ja pinev. Ning tal on ainult hea meel, et lavastus said nautida paljulapselised pered. Kuna meie oleme ütlevad nii-öelda artistid, näitlejad ja need sirkuseklounid, me teame väga hästi, mis tähendab, kui ei ole. Et eks meil kõigil on olnud elus neid hetki, kui sul on võimalus valida rongipileti ja piimapudeli vahel. On ju. Ja siis, kui keegi tuleb, pakub sulle nii-öelda midagi eksklusiivset, mida peetakse siis etenduskunstide. Et neid inimesi, kellel ei ole reaalselt võimalust minna teatrisega kontserdile, mitte sellepärast, et need ei huvita, vaid et neil ei ole võimalust, neid on tegelikult palju rohkem kui arvame. Tänane Kaari Sillamaa muusikakooli etendus Kolm musketäri oli viimane, kuid lavastaja sõnul tuuakse laste soovil tükk kõige pea taas publiku ette. Merci beaucoup! Merci beaucoup! Sellised saidki neljapäevased Tallinna uudised. Anname järje üle nüüd seitsmeste suvestuudiale.